Bap bhei ma bon lok, ama Changma Ro News channel-or toppettun bekkunore juju aa patturu turu. Eda bidor bege hom bej udis peyo parapang. Social media-ttun duri nanan hobor channel-ot ekkan nang udi ejer, Avtar Changmar nang. Avtar Changma Arunachal Pradeshor 19 Battalion-or Assam Rifle-or ikko sahoj bola habil elo. Nijor porananor hoda sidei no gurinei dejotte te tar jinghaniyan bilei degoi. Udis pa jiye Arunachal Pradeshor Nangphang Circle-or hure Labong adamor 8-9 kilometer durot Jagluk onai binne 9tattun duri bundugor guri solode solode Avtar Changma siyot tar poranan ariye. Ecche tar 19 Battalion-or rifleman-or officer-un aa ta song somajjekkune Avtar Changmar morabore tara gorboguno adot tuli don de. Tar ghor olode Jusnapur Itmarasora adamot.